Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Surfet-aɣ ad nesgunfu, ad nesteɛfu kra deg tmucuha, ad nuɣal alma d tinecraḥt, d taḍsa, d tukksa n lxaṭer, d tukksa n lxiq. Ladɣa deg wayyur n meɣres iɛeddan ur d-rniɣ la vidéo n tseḍsayin, lliɣ d aḥawec i d-ttḥawaceɣ, jemɛeɣ-d sya u sya, rniɣ ttrajuɣ deg waytmaten-nneɣ ad ɣ-d-ceyyɛen daɣen agla-nsen, d lawan tura ad tent-id-sɛeddiɣ. Ad nesmekti kan aytmaten-nneɣ i d-inernan ɣer la chaîne-nneɣ ssnen-tt d ijdiden, ad nesɛelmeɣ belli nesɛa ugar n 4000 n tseḍsayin deg les vidéos iɛeddan, sutret fell-asent deg les vidéos iqdimen kan ad tent-tafem, neɣ walit deg description i d-izgan seddaw la vidéo-yini ad tafem kra deg-sent. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ayaw srid ɣer tseḍsayin, ad nebdu deg tid i ɣ-d-ceyyɛen waytmaten-nneɣ d taytmatin-nneɣ, ssin akkin ad s-d-kemmleɣ s tseḍsayin i wen-d-ḥewceɣ nekki, ssarameɣ ad wen-ɛejbent, ad tekksem lxiq, ad tekksem f wulawen-nwen, ad tt-id-teṭṭsem seg wul. Ad nebdu deg tseḍsayt tamezwarut i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Ṭaher Ḥemmani deg taddart n Lqelɛa n At Yemmel, taɣiwant n la dayra n Tmeẓrit, la wilaya n Bgayet. Gma-tneɣ Ṭaher Ḥemmani d anaẓur, d acennay, icennu s teqbaylit akked tefransist, yettili tura di Fransa, ixtar i yiman-is isem n tẓuri Ayemmel. Tayi d la chaîne-is deg YouTube, ɣur-s drus n wayyuren kan akka mi tt-id-ikeryi, u mazal ad d-issufeɣ tizlatin nniḍen s teqbaylit deg wayyur i d-iteddun deg l'album ajdid. Dɣa anaẓur-nneɣ Ayemmel, deg zik aya mi yebda leqdic ɣef teqbaylit, ɣef tmaziɣt, yura-d yakan adlis s teqbaylit, yesdukkel deg-s kra n tmucuha n Leqbayel, izzenz deg-sent ugar n 20000 n tektabin. Tura d netta i d aselway n tdukli tadelsant cinématographie Aslat 28 di Fransa. Ad k-iniɣ tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ Ṭaher, ad k-iniɣ afud igerrzen ɣef leqdic-ik. Ihi slet-d i tseḍsayt i ɣ-d-iceyyeɛ. Nnak deg yiwet n taddart n tmurt n Leqbayel, yewweḍ-d lɛid ameqqran, medden akk ttaɣen-d akraren. Ihi yella yiwen umɣar deg taddart-nni, yesɛa mmi-s yettili di Fransa d aɣrib. Mmi-s-nni deg wasmi i iruḥ ar Fransa ur d-yuɣal tamurt. Baba-s ittxemmim amek ara ixdem. Nni-as akka ɛad mmi yugi ad yuɣal tamurt, ihi d nekk ara iruḥen ɣer ɣur-s. Iɛedda yuɣ-d ikerri, iwwi-t ɣer Fransa. Armi d-iffeɣ deg lbabur, iqqen-it akka ɣer yiwen upuṭu, yella kra n ccɣel ara d-ixdem, taswiɛt ukren-as ikerri-nni. Lemmi d-yuɣal ɣer ɣur-s kan, yufa-t-id ulac-it. Ihi iruḥ icetki ɣer la police dinna, netta ladɣa ixuṣṣ deg tefransist, ur issin ara nezzeh. Iɛedda iqqar-as i yiwen upulis dinna: "Monsieur, volé moto, volé moto." Apulis-nni yefhem belli ukren-as la moto. Iɛedda yedda-d yid-s, issken-as-d aṭas, xilla n la moto-at, bac ad iẓer ma ad iɛqel agla-s gar-asent. Iɛedda yerra-yas-d umɣar-nni. Nni-as: "Non, non, monsieur, c'est pas la moto de trrrr, c'est la moto de baaaa." Gma-tneɣ Ideflawen n la Soummam, seg tɣiwant Iɣẓer Ameqqran, la wilaya n Bgayet, iceyyeɛ-aɣ-d xilla neɣ aṭas n tseḍsayin, ferneɣ-d gar-asent tayin i ifazen. Tanemmirt-ik d tameqqrant a gma-tneɣ. Yenna-k yiwen urgaz d amecḥaḥ d ameqqran, iẓemmi tizit. Yiwet n tikkelt ixdem-as la journée i yiwen, armi d tameddit ixelleṣ-it-id, ifka-yas-d 100000 akken d abiyi, akken i ttxelliṣen di lawan-nni. Argaz-nni iṭṭef abiyi-nni n 100000, irwa axeẓẓer ɣur-s. Iṭṭef-it akka, iɛawed-as akka, iqleb-it f udem nniḍen, irwa asmuqel ɣur-s, lemmi yewhem urgaz-nni i t-id-ixellṣen akken, yesteqsa-t. Nni-as: "Acuɣer i teṭṭallayeḍ akkenni? Tettɣileḍ fkiɣ-ak-d abiyi i trafikin, neɣ?" Nni-as: "Awah." Nni-as: "Ad ttakeɣ-as tiẓri taneggarut, ama yekcem ɣer tsenduqt dayen, maɛac ad d-iffeɣ ad iẓer tafat." Taseḍsayt-agi iceyyeɛ-aɣ-tt-id gma-tneɣ Anis, ur ɣ-d-inni ara wanisa-t. Tanemmirt-ik d tameqqrant a Anis. Dima f imecḥaḥen, inna-k yella yiwen umecḥaḥ, jamais ad d-ifk i yiwen duru. Lameɛna mi ara d-iqqim ger tejmaɛt ittzuxxu, iqqar-asen: "Nekk zik-nni ulac win umi ur ṣeddqeɣ ara." Ma ur tuminem ara, seqsit ɛad Ceɛban, ad s-iɛfu Rebbi. Taseḍsayt-agi tusa-d sɣur weltma-tneɣ, ur ẓriɣ ara wanisa-tt, am d-iniɣ tanemmirt-im d tameqqrant a weltma-tneɣ Nadiya. Taseḍsayt-agi f imaṣṣiwen, nessaram kan ur zeɛɛfen ara fell-aneɣ, d tinecraḥt kan ay nettnecraḥ, irna d aceyyeɛ i ɣ-tt-id-ceyyɛen mačči sɣur-i. Tenna-k at lǧennet d at ǧahennama, bɣan ad ttemruḥun ad ttemẓren wagar-asen. Lameɛna amek? Tlaq-asen tqenṭert wagar-asen. Msefhamen imir wagar-asen, yal tama ad d-bnun nnefṣ-nsen, neɣ azgen n tqenṭert-nni n tama-nsen. At ǧahennama-nni, tlata wussan kan bnan-d nnefṣ-nsen, azgen-nsen. Ma d at lǧennet ur d-bnin acemma deg tama-nsen. At ǧahennama-nni imir zeɛfen nezzeh fell-asen, ttɛeggiḍen-asen deg wemmaṭ ɣer wayeḍ. Nnan-asen: "Amek akka? Nekni nebna-d nnefṣ-nneɣ, azgen-nneɣ dayen nfukk-it-id. Ma d kunwi ur tebnim acemma. Ihi d taḍsa i tettaḍsam fell-aneɣ. Kunwi tura zeɛma zeɛma tkecmem ɣer lǧennet wernu teskiddibem." At lǧennet-nni rran-asen-d, nnan-asen: "Ala ay aytma, mačči d lekdeb ay neskiddib. Ulac war ibnun, nesɛa la crise imaṣṣiwen. Ahnan akk din ɣur-wen ay llan." Tayi daɣen d taseḍsayt tis snat sɣur weltma-tneɣ Nadiya, d acu kan tayi deg-s lmeɛna ugar n taḍsa. Nnan-d ruḥen ɣer uyaziḍ, nnan-as ilaq ad tḥebseḍ ur tetteddneḍ ara ɣer lefjer, tṣeddɛeḍ-aɣ aqerruy-nneɣ, mulac atan ad k-nezlu, ad k-nessenčew, ad k-nečč. Ayaziḍ yugad-iten, yenna-yasen ihayen. Deg imir ur iɣri, ur iddin ɣer lefjer. Ruḥ ya ruḥ kan, uɣalen-d alma d ɣur-s. Nnan-as tura ilaq ad tesqaqayeḍ am tyaziḍt, mulac ad k-nezlu, ad k-nečč. Yugad-iten daɣen, yenna-yasen ihayen. Isqaqay am tyaziḍt. Ruḥ ya ruḥ daɣen kan, uqqlen-d almi d ɣur-s. Nnan-as awah, tura ilaq ad tettaruḍ timellalin am tyaziḍt, mulac ad k-nezlu, ad k-nečč. Irra-yasen-d imir uyaziḍ-nni. Nni-as amer ḥṣiɣ akka ara yeḍru, tilaq mmuteɣ deg tazwara akken d ayaziḍ teddneɣ, wala ad mmteɣ tura d tayaziḍt. Taseḍsayt-agi teḍra s tidet, iḥka-yi-tt-id umeddakel-iw, umendid-iw deg uɣerbaz, Zahir Bennati. Tanemmirt-ik d tameqqrant a Zahir. Nek yiwet n terbaɛt akka imeddukal, qqimen deg tejmaɛt ttmeslayen, ttqeṣṣiren, ttaḍsan, dɣa yella yiwen deg-sen iqelleb lehdur, issexlaḍ lemɛani-nsen deg leɛmer ur ten-din akken iwata. Xersum mi qqimen akken ttqeṣṣiren, ttmeslayen, swiɛt kan yeffeɣ-d yiwen uɣerda d amecṭuḥ neɣ d ameẓyan deg yiwen umǧux yellan deg lḥiḍ-nni fac i senneden akken. Ɛeddan imir kkren-d merra-nsen ad s-zzin ad t-id-nɣen, wa yekkat s usɣar, wa s udɣaɣ, wa s usebbaṭ-is. Lemmi t-id-nɣan, ixezzer ɣur-s win iqellben akken lehdur, yufa-t d ameẓyan. Is ihi, ihi, nwiɣ annect n leɛǧeb a ziɣ d ameẓyan annect n umcic. Imeddukal-is imir ɣlin s taḍsa deg-s. Nnan-as ay afṭis, mel annect n umcic ihi meqqer, acu i k-yuɣen akka? Winna yenneḥcam ibɣa ad tt-id-isqum. Nni-as awah, nni-as qesdeɣ-d zeɛma d ameẓyan d ibki kan. Issawel-d imir yiwen deg-sen. Nni-as ma tettsaɛafem wagi, ad wen-d-yini d ameẓyan annect n uzger. Ihi d tiyi d tiseḍsayin i ɣ-d-nnan, i ɣ-d-ceyyɛen imeddukal-nneɣ, tura ad wen-d-kemmleɣ s tseḍsayin i wen-d-ḥewceɣ nekki. Tayi d ayen yeḍran daɣen, yiwet n terbaɛt akka ilmeẓyen d iqbayliyen, ruḥen ɣer Tunes ad ḥewsen. Ihi mi d-rsan deg temdint anda ruḥen, ssuturen f usensu neɣ f luṭil anda ara nsen, ttnadin f win irexsen akka cwi imi zemren. Win ara seqsin kan ad afen ssuma-s ɣlayet ur s-zmiren ara. Ttbeddilen kan deg luṭil ɣer wayeḍ. Ihi lemmi beddlen ɣer yiwen luṭil, yella yiwen deg terbaɛt-nni ur yessin ara taɛrabt. Ikker-d netta yettmeslay d imḍebber luṭil-nni. Ibɣa ad s-yini ma tella ɣur-k akka kra n rrxa, nni-as yak nta rxis. Win imir ijbed-d fell-as ilaq iwezzeɛ-as-d anzaren-is lukan ur s-t-kkisen ara yerfiqen-is. Nni-ak yiwen iruḥ ɣer sbiṭar, yewwi mmi-s d ameẓyan, yesɛa 12 iseggasen di leɛmer-is, lemmi yessekcem mmi-s ɣer ṭṭbib, isɛedda-yas la visite, iṭall-it akkit, yufa ur t-ixuṣṣ ucemma. Ixdem-as kra les tests, iceyyeɛ-it dinna akken isɛedda-d les radios, yenna-yas mmi-k Allah ibarek s tezmert-is, ur t-yuɣ ucemma. Winna yewhem, irwa smuqel, irwa xezzer ɣer wudem n mmi-s. Taswiɛt kan baba-s-nni yewwet aqerruy-is s ufus-is. Atta twaɣit i xedmeɣ, nni-as a ziɣ d gma-s i d-wwiɣ, lawed d akniwen, wwiɣ-d win iṣeḥḥan, ǧǧiɣ win yuṭnen. Nni-ak yiwen umakur ikcem ɣer yiwen wexxam d yessin imezṭulen, ijbed taḥerrast iweǧǧeh-itt ɣer wudmawen-nsen. Yenna-yasen awah ad tḥerrkem ad d-ffiɣ fell-awen tirṣaṣin-agi. Qqimen imir bedden am lmeṣnuɛ ur ḥerrken ara, amakur-nni iddem ayen i s-yehwan iččur acekkar iffeɣ irwel. Taswiɛt kan yiwen deg imezṭulen-nni iserreḥ-as s taḍsa igumma akk ad iḥbes. Yenna-yas umeddakel-is s leɛqel-ik ay telliḍ? Amakur ixla-yaɣ axxam terniḍ tettaḍsaḍ. Irra-yas-d win ittaḍsan akken. Yenna-yas ttaḍsaɣ kellḥeɣ-t. Ad tḥerma rwiɣ aḥerrek deg tuḍan-iw ur yi-d-iẓer ara. Nni-ak yiwet n tmeṭṭut tehlek lweswas. Lweswas-is yewta-tt-id f inebran, tettagad inebran. Ticki tesla i tmeṭṭut yebra-yas urgaz-is kan ad tettergigi, ad tesseqsay d acu d ssebba. Lemmi d yiwen wass taǧaret-is ibra-yas urgaz-is, tuzzel tayi ɣur-s tesseqsa-tt d acu d ssebba, nni-as acuɣer i m-ibra? Tin terra-yas-d, tenna-yas wellah a weltma ar deg lbaṭel kan i yi-ibra. D aɛeṭṭel kan i ɛeṭṭleɣ cwi ur s-ssujdeɣ ara imensi deg lweqt ibra-yi. Tameṭṭut-ayi imir mi tesla akken kan tuggad tedhec. Nni-ak azekka-ya qbel ad d-icreq yiṭij tuzzel tesker-d argaz-is deg yiḍes. Nni-as kker-d ad tesweḍ lqahwa bac ad tfeṭreḍ, atan yettajed-d imensi. Akka ay aytma yessetma, d tayi d taseḍsayt taneggarut deg la vidéo-yini, mazal tiseḍsayin nniḍen i d-ḥewceɣ, ad tent-id-nkemmel deg la vidéo i d-iteddun ma nedder, deg sya ar imir, ur tettut ara ad tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki d l'abonnement i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.